Okay, welcome everybody, אונז האלטן דא ביי ריש י א סעיף ה. מיר האלטן דא נאך א טאג און א האלב בערך וועט מען לערנען דא דאס, אביסל דארף מען האלטן קאפ דא. איז לאמיר מאכן א קליינע סיכום וואס מען האט געלערנט דא. מען האט געלערנט לגבי הקדמה בפירות, איז די שאלה א מענטש האט אפאר מיני פירות, וועלכע קומט ערשט, אדער עסן. אין סעיף א' איז געשטאנען וואס הלכה קומט אויס אז א מענטש האט שבעת המינים מיט let's say העץ, און ער האט א אנדערע זאך העץ, let's say ער האט א זית מיט א עפל, א זית איז איינע פון די שבעת המינים און א עפל נישט, איז ווייל די ברכה איז די זעלבע ברכה, איז די דין איז אז ער דארף מאכן אויף שבעת המינים ערשט. אויב די ברכות איז נישט די זעלבע ברכה, איז געשטאנען די דין איז אז ער קען מאכן וועלכע ער וויל, איין שיטה אדער איין שיטה חביב, און מען פסק'נט אז דער וואס האט מער ליב, דאס הייסט וואס האט ליב מיינט וואס האט אייביג ליב, נישט יעצט, קען זיין יעצט האט ער ליב איין זאך, אבער דער וואס האט אייביג ליב, הא? יא. אויב זעלבע ברכה, איז דא א סברה אז ווייל דו גייסט פטר'ן מיט די זעלבע ברכה צוויי זאכן דארפסטו מאכן די חשוב'ערע. אבער אויב דו האסט נישט אויב ס'איז נישט די זעלבע ברכה, מאכסטו אויף די חביב. That was סעיף א'. סעיף ב' איז געווען א רמב ם, וואס די רמב ם בעצם נעמט מען נישט אן להלכה. די רמב ם האלט נישט אזוי, די רמב ם האלט אייביג גייט עס חביב, מען נעמט אבער נישט אן אזוי. סא אפילו ווען ס'איז די זעלבע ברכה, גייט מען חביב, מען נעמט נישט אן אזוי, מען גייט אבער גראדע אינמיטן אריינברענגען היינט די רמב ם. ג' איז געשטאנען דא אז די אלע זאכן וואס כ'האב דיר געזאגט, משנה ברורה האט צוגעלייגט, האט מען געהאט אפאר אנדערע קליינע זאכן, right, אז let's say שלם איז א גרויסע מעלה, און אפשר גרעסער איז א מעלה, דאס איז געווען פריער. ג' איז געשטאנען דא אזוי, אז א מענטש האט א בורא פרי העץ מיט א שהכל, איז מאכט ער די ברכה אויף די העץ, פארוואס? ווייל ווען די די אלע שאלות וואס מען האט געהאט דא איז ווען די צוויי ברכות זענען מער פרטיות'דיגע ברכות, אויב עס איז א שהכל, שהכל איז וועג כלליות'דיגע ברכה מאכט מען יא אויף די העץ, הוא הדין אז א מענטש האט א אדמה מיט א שהכל מאכט מען אויף די אדמה. נאכדעם האט צוגעענדיגט דא אזוי, אויב א מענטש ברענגט פאר אים א פרי העץ מיט א פרי אדמה, איז דא געווען די ערשטע שיטה געהאלטן ער קען מאכן וועלכע ער וויל, די ירושלמי האט געזאגט מען דארף מאכן אויף א בורא פרי העץ. יא, משנה ברורה האט מסביר געווען דארט, אז ווען רעדט מען דארט אז איך האב א העץ מיט א אדמה קען איך מאכן וועלכע איך וויל, קען איך מאכן העץ, זאל איך מאכן העץ, דאס איז נאר ווען ביידע זענען חביב פאר אים, ער האט ליב ביידע די זעלבע, ווייל אזוי ווי מען האט פריער געזאגט אז אויב ס'האט צוויי אנדערע ברכות קען ער דאך מאכן וועלכע ער וויל, אלא מאי מוז זיין אז דא ביידע האט ער even ליב. דאס איז געווען סעיף ג'. סעיף ד' איז געשטאנען די כלל אז ס'דא א מעלה פון יעדע זאך וואס איז מער נאנטער צו די ארץ, אזא זאך וואס איז נאנטער צו די ארץ, אזא זאך קומט ערשט צו די ברכה, right? So מ'זאגט אין די פסוק ארץ חיטה שעורה וגפן תאנה ורימון, ארץ זית שמן ודבש, איז יעדע זאך וואס איז closer צו די ארץ אדער די מיטל ארץ איז אויך האקט עס אפ און ס'פאנגט אן נאכאמאל, די וואס איז closer צו די אנפאנג פסוק ווייזט א גרעסערע חשיבות, איז אפילו אין די שבעת המינים אליין קומט דאס ערשט. That was די שפיץ פון די סעיף ד'. Now let's go to סעיף ה', און ס'גייט אביסל, אלע הלכות וואס מ'האט פריער יעצט געלערנט גייט אביסל אפשר אריינקומען. If you have to go, you have to go, don't worry. הא דחיטה ושעורה קודמין. זאגט די הייליגע מחבר סעיף ה', הא דחיטה ושעורה קודמין, דווקא כשעשו מהם תבשיל ופת. די וואס מ'האט געזאגט אז אז חיטה מיט שעורה קומט פאר אנדערע זאכן, דאס איז דווקא ווען די חיטה איז א פת, מ'מאכט פון דעם א תבשיל, א געקעכטס, let's say לאקשן, אדער מ'מאכט פון דעם א ברויט, אבל הכוסס חיטה, איינער וואס עסט חיטה אליין, he toasts חיטה, שברכתו בורא פרי האדמה, אינו קודמת לברכת בורא פרי העץ. So א מענטש האט א א טרויב אדער האט א זית, right, וואס די דין איז אז ער מאכט א ברכה אויף די זית ווייל אז ס'איז א העץ, איז אויב איך מאך פון די חיטה מאך איך לאקשן א מזונות אדער א ברויט קומט עס ערשט, אבער אויב ס'האט נישט די חשיבות פון די שפיץ חשיבות פון חיטה, נאר סאיז א בורא פרי אדמה וויבאלד כ'האב עס נאר גע toasted, איז דעמאלטס גייט עס נישט פאר די זית אדער פאר די טרויב. זאל מען זעהן, לאמיר זעהן משנה ברורה ביז דאס איז אנדער, יעדע זאך איז א דין בעצם מ'קען עס צעטיילן אזוי. זאגט דער משנה ברורה סעיף קטן כ"ו, תבשיל ופת והם קודמין לשאר מינים. אף אם הם חביבין אצלו יותר, די חידוש פון א ברויט, מען מאכט אויף דעם די מזונות פאר אנדערע זאכן, דאס איז אפילו אויב איך האב דארט let's say א זית און איך האב ליב זית מער, איך האב ליב זיתים מער ווי די ברויט, מאכט מען נאך אלץ אויף די ברויט, אלס די חשיבות פון פת. נאכדעם שטאנען דא, אויב איך האב ברכתו בורא פרי האדמה אינה קודמת לברכת בורא פרי העץ, אז אויב ס'איז די חיטים זענען אדמה, cause זיי toasted די חיטים, עט עס זיין א, עט די עץ קומען ערשט. אלא, וואס זאגט די משנה ברורה, אלא בורא פרי העץ תקדים, איך מאך ערשט בורא פרי העץ. ומשמע מגן אברהם, דווקא אם פרי העץ חביב יותר אצלו, דאז הוא קודם, אף שהוא מאוחר בקרא. בעצם דאס איז אזוי מ'האט פריער שוין געזען. בעצם דאס איז שוין געשטאנען אין סעיף ג' מיין איך, צום סוף. יא, בקיצור האבן מיר שוין געלערנט דארט אז ווען זאג איך אז איך מאך אויף די העץ, דווקא נאר אויב די העץ איז מער חביב פון דעם, אז הוא קודם, אף שהוא מאוחר בקרא. אבל אם שניהם חביבים בשווה, איז חיטה קודם, אויב ביידע די זעלבע ברכה, זאגט די משנה ברורה סעיף קטן כ"ז, אז דעמאלטס איז חיטה ערשט. ובכן, בביאור הגר"א משמע דלפי מה שמביא לעיל, סעיף א' דהיכא שאין ברכותיהם שוות, לא אזלינן כלל בתר מנין השבעה, אויב די ברכות איז נישט די זעלבע גיי איך נישט בתר שבעה, הוא הדין הכא לא אזלינן כלל בתר מוקדם. לויט יענע גר"א וועט מען נישט גיין נאך די מוקדם, ווייל איזה שירצה יברך קען מאכן וועלכע ער וויל. אבער מען דארף געדענקן אז אין סוף סעיף ג' האט מען האט מען אנגענומען בעצם נישט אזוי, מען האט אנגענומען סעיף י ג אז מען קען נישט מאכן וועלכע ער וויל, אזוי איז משמע דארט אז די סתמא פון די משנה ברורה נעמט אן דארט אז ווען א מענטש האט בורא פרי העץ און איז דאס even, אלעס האט ער ליב די זעלבע, דארף ער דעמאלטס מאכן בורא פרי העץ, קען נישט מאכן וועלכע ער וויל. דא זאגט ער ער קען אננעמען וועלכע ער וויל. אביסל א, אפשר א משהו צריך עיון, אבער איך מיין, ווען איינער וואלט מיך געפרעגט וואלט איך געזאגט אז יענע האט ער אנגענומען. דא ברענגט אז די גר"א האלט אזוי, אבער אננעמען האט ער אנגענומען דארט פשטות אזוי, דארט ברענגט ער דאכט זיך אין די שער הציון ברענגט ער די גר"א. דאס הייסט, ער האט נישט פארגעסן פון דעם גר"א, אבער געדענקט פון דעם גר"א אפילו שוין. מכל מקום, אם החיטה חביבה לו חביבה יותר, אויב חיטה האט ער מער ליב, מסתבר דיברך עליה תחילה, דגם שם הלכה כיש שם דחביב קודם, כמו שכתבנו שם, מ'נעמט אן אז חביב קומט פאר anything else. קודמת לברכת בורא מיני מזונות. וואט? האבן נאך נישט געלערנט די רמ"א. זאגט דער הייליגער רמ"א, הגה, ברכת המוציא, קודמת לברכת בורא מיני מזונות. המוציא קומט פאר מזונות. וכל שכן לשאר ברכות. ס'הייסט אויב מ'עסט מזונות ווי אינמיטן די סעודה? right. דעמאלטס מאכט דעמאלטס עסט מען אינמיטן די סעודה. ס'איז פטור נישט? העי, עס שטימט זייער גוט. שטייט אזוי, ברכת המוציא קודמת לברכת בורא מיני מזון. הע? right. כל שכן לשאר ברכות, דא שטייט אנ דא קומט אויס נישט אזוי, העי, very interesting. די זאך איז אזוי, די דא שטייט אז המוציא קומט פאר ברכת בורא מיני מזונות וכל שכן לשאר ברכות, ואף על פי שהדבר שני חשוב או חביב עליו, אפילו א מענטש let's say האט ליב די ראגעלע אדער די מזונות, די זאך וואס איז קלאר א מזונות, ערשט, אף על פי שהשני חשוב או חביב עליו, מאכט ער ערשט אויף די המוציא אלס די חשיבות פון די המוציא. נאכדעם געשטאנען דא אזוי, כל הא דאמרינן די אלע זאכן בעצם איז שוין געשטאנען די ערשטע משנה ברורה ווען ער זאגט האט ער געשטאנען דא אין די שוין די חידוש. די אלע זאכן וואס איך זאג דא א גאנצע צייט אז דער וואס איז קודם לחבירו היינו שרוצה לאכול משניהם דווקא אויב אלעס איז דא איך האב די מזונות איך האב די המוציא איך האב די שבעת המינים איך האב די אלע בורא פרי העץ אלע אלע די ברכות איך האב די שהכל מיט די העץ אלע אלע די ברכות וואס מען האט פריער אויסגעלערנט אויסגערעדט דאס איז דווקא נאר אויב ביידע זענען דא. וכן יש להקדים החביב או החשוב, אבל אם אינו רוצה לאכול משניהם, אינו מברך רק על שרוצה לאכול, אויב נישט אלעס איז דא, right? מאכט ער א ברכה דער וואס ער וויל עסן, אף על פי שגם השני מותר לפניו, הא? דאס הייסט אויב ער וויל נישט עסן פון ביידע. right. sorry יא. אף על פי שגם השני מונח לפניו, sorry די אנדערע דאס איז טאקע דאס א משהו אנדערע דין ווי אנהייב. אנפאנג געשטאנען עס דארף זיין דא. דו ביסט גערעכט, דא שטייט א אנדערע דא איז א אנדערע דין, דא שטייט אז עס דארף זיין אז ער פלאנט פון צו עסן פון ביידע, אבער אויב ביידע זענען דא, אפילו עס ליגט פאר אים, און ער פלאנט נישט צו עסן פון ביידע, די זעלבע געדאנק. דווקא ווען. דו פלאנסט צו עסן, דארפסטו מאכן אויף איינס פארן צווייטן. כל זה צריך להקדים היינו דווקא לכתחילה. אבל אם עבר ובירך על השני, ער האט שוין געטון, ער האט געמאכט א ברכה אויף דער וואס ער טאר נישט, למשל let's say דאס איז א שבעת המינים מיט א עפל, ער מאכט א ברכה אויף די עפל, איז למעשה אם הברכה שוות יוצא, איז ער יוצא געווען, דארף ער נישט מאכן נאכאמאל ברכה, ואין צריך לחזור לברך על זה שהיה לו להקדים, דארף נישט מאכן נאכאמאל ברכה ווייל ער האט געדארפט מקדים זיין, לייגט דער רמ"א צו אביסל א שטארקע זאך, ובלבד שיהא דעתו גם כן עליו ברכתו, עס דארף זיין אויך זיין דעת געווען אויף דעם, מען האט שוין געהאט אויסגעשמועסט אז היינטיגע צייטן maybe it's better because אייביג איז די דעת אויף דעם, אבער אמאליגע צייטן דארף מען זען, זאגט ער ס'דארף זיין בפירוש דיין דעת. זאגט די הייליגע משנה ברורה, כ"ח, קודמת לברכת בורא מיני מזונות, א מענטש האט א מוציא מיט א בורא מזונות מאכט ער אויף דעם. What? ס'איז דא א אינטערעסאנט דא א פרי מגדים, די פרי מגדים האלט אפילו, א חידוש איז אפילו א מענטש פלאנט צו מאכן קובע זיין זיין סעודה אויף די מזונות, דאס הייסט די דין איז א מענטש איז קובע א סעודה let's say ער עסט פיצא וואס איז א מזונות ער עסט אסאך פאנגט ווערט עס א מוציא, אפילו אזוי האט פת קומען ערשט. פירוש, כגון שיש השולחן ערוך לפניו לאכול פת, וגם רוצה לאכול לחמניות דברכתן בורא מיני המזונות. יא, עס קען אמאל זיין נוגע די דין אז א מענטש האט צוויי די פרי מגדים, ווייל אסאך מאל יא, ס'דא מענטש, א מענטש עסט let's say א פיצא מיט something else, right, with a bagel. If די bagel איז א מוציא, then he should, לויט די פרי מגדים וואלט ער געדארפט מאכן אויף די, זיכער פרובירן צו עסן די המוציא ערשט. ואפילו כשאוכלין בתוך הסעודה כגון שבלילתן רכה ואוכלין לתענוג ולא לשובע כדלעיל בסימן קס"ח. Right? So וואס טענה'ט ער דא? מצוה שיטול ידיו ויברך המוציא תחילה על הפת. די פת, די ברכת הפת, די ברכת המוציא חשובה, ואחר כך יברך בורא מיני מזונות על הלחמניות. דאם מרי בשעת תבשיל, בלאו טעם דברכת המוציא חשוב. איז צריך לברך תחילה על הפת ולפטור ממילא את התבשיל. דאי יברך תחילה על התבשיל נמצא גורם ברכה שאינה צריכה ועושה. So וואס האט ער געטענה'ט דא נאכאמאל? One second, וואס האט ער געטענה'ט איך האב נישט געכאפט דא. דאס דווקא ווען זאג איך אז וואס? ער גייט עסן ביידע, און איך עס עס לתענוג, ולא לשובע, איז מצוה שיטול ידיו יברך המוציא תחילה על הפת, די ברכת המוציא איז מער חשוב, אבער אויב ס'רעדט זיך ביי א תבשיל, וויל אן די טעם. Right. אדער א תבשיל, תבשיל מיינט let's say א קיגל. Right, איז דארט די טעם איז ווייל ס'איז א אנדערע סברה, סברה איז ווייל א תבשיל איז part of די סעודה, right? If you eat אין די סעודה ווערט עס טאקע פטור, ס'הייסט ס'איז נישט קיין ברכה בפאר זיך, ממילא אויב דו מאכסט פארדעם מאכסטו א פשוטע ברכה שאינה צריכה, ס'הייסט דו עסט strawberry strudel whatever, עפעס א מזונות type of זאך, whatever, מזונות ראגעלע וואס קומט נישט אריין חלק פון די סעודה, דארפסט anyways מאכן א ברכה אויף דעם, דארט איז די חידוש, אפילו דארפסט anyways מאכן א ברכה, ס'נישט קיין פראבלעם ברכה שאינה צריכה, נאך אלץ דארפסטו מאכן א מוציא ערשט, אבער ביי א תבשיל ווי ס'ווערט געפטר'ט פון די המוציא, איז אויב דו מאכסט עס ערשט, עסטו מאכן א ברכה שאינה צריכה. איז דא איז די שאלה, יא ביי אסאך פלעצער ווי some places די מנהג אין ירושלים there's a lot of people וואס טוען אזוי, איך קען אנדערע פלעצער אפשר אויך, אז זיי מאכן קידוש און גלייך נאך קידוש ברענגען זיי אריין לאקשן קיגל מיט א פיקל, אדער מען עסט מזונות, ס'דא פלעצער ווי זיי עסן אפיציעל, זיי ברענגען אריין מזונות מיט הערינג, שבת צופרי, right, so ביי די חסידות חידקא, די וואס טוען אז חסידות חידקא, איז דא א שטיקל שאלה צו ס'איז א ברכה שאינה צריכה. ווייל לאקשן קיגל, right, אדער וואלט איך לכאורה געדארפט מאכן אפשר א ברכה inside די סעודה. איז דא זענען זיי מקפיד זיי מאכן א הפסק, א שטיקל הפסק. ס'דא מאנכע וואס זענען מקפיד אזוי. אבער ס'דא א ס'דא א שולחן ערוך הרב, וואס די שולחן ערוך הרב האלט אז מ'קען יא. ער זאגט אזוי, זיי ברענגען עס דא אויפן זייט, I think, יא, כדין קידושא רבה בשבת בבוקר, זאגט דער שולחן ערוך אז ס'איז מותר, אסאך טוען אזוי, זאגט ער ולא מיחו בהם רבנן כשישה, די אלטע רבנים האבן נישט מוחה געווען. אין אנדערע ווערטער ער גייט זיי פרובירן צו מסביר זיין פארוואס טאקע נישט, זאגט ער, וויבאלד די דרך נישט צו עסן דאס אינמיטן עסן, א מענטש עסט קאקאש cake let's say, ווער עסט קאקאש cake אינמיטן א סעודה? עס קומט נישט אריין אינמיטן א סעודה א נארמאלע זאך, ממילא וויבאלד ס'קומט נישט אריין אינמיטן די סעודה, איז דאס איז די דרך צו עסן נישט אין די סעודה, ממילא ווייל מען עסט נישט אין די סעודה האט עס א אנדערע דין. So די שאלה גייט זיין, כ'האב שוין געהערט ווי מענטשן האבן מעורר געווען אז לאקשן קיגל could be worse, ווייל לאקשן קיגל עסן יא מענטשן מיט א סעודה, עס קומט אריין. איז דארט דארף מען אפשר יא מער מקפיד זיין צו מאכן א הפסק, אבער אדער איז דא וואס האבן אנדערע סברות, ס'דא א סברה אז איך האב א ענין דווקא צו זיין פארדעם, ס'הייסט איך טאר נישט אומזיסט מאכן ברכות, אבער אויב איך האב א ענין ווייל איך וויל האבן סעודת חיטקע, און אזוי האבן מיר געהאט געזען, עס איז דא, שוין אויסגעשמועסט איין טאג, נעכטן אפשר צוויי טעג צוריק, אז עס איז דא די זעלבע עצם א ענליכע שאלה ביי ראש השנה, די מנהג ביי רוב פלעצער איז מען dip ט די עפל אין די honey די ערשטע זאך. און בעצם אויב להלכה האט מען געלערנט אין סעיף א' אז די תמרים, א שבעת המינים מיט א עפל, אויב איך מאך עס די זעלבע ברכה דארף איך מאכן אויף די תמרים ערשט, און איינע פון די סימנים איז usually תמרים און מען האט אויך דארט רימונים, so ס'דא וואס ברענגען עס נישט אריין בכלל, ס'דא וואס גייען און זיי מאכן אויף די תמרים ערשט, מאכן אויף תמרים ערשט? מען ברענגט עס נישט אריין? אה בכלל לא עפל די האניג, יא okay דאס איז עפעס אנדערש יא. ח. אבער די גאנצע וועלט וואס טוט עס יא, איז דא וואס אדער ברענגען עס שוין אריין. right. so ס'איז דא וואס איינע פון די תירוצים איז אזוי איז איך האב א reason פארוואס דאס צו טון אלס על פי סוד צו על פי אזא מין געדאנק. פארוואס? אה מיינסט יענץ כ'הער. so מיינסט קומט אויס בכלל נישט? Wow. Wow. די עולם פאלגט? יא because I heard אז די honey און די עפל איז אפיציעל טוט מען עס נישט אבער אסאך טוען עס יא. יא, שהדבר השני חשוב. שהדבר השני, זיי האבן אויך אויך אנדערע סברות, ניין? זיי ווילן טענה'ן אז אפשר הייסט א חלק פון די סעודה, אפשר דארף מען בכלל נישט מאכן א ברכה. יא, ווייל זיי האלטן. האלטסט נאך פארן וואשן? טוט זיך פארן וואשן? okay, why can't they do it later then? הע. בקיצור, ס'דא א שאלה צו ס'הייסט אפשר א חלק פון די סעודה ווייל ווייל ס'איז אזא עיקר זאך ביי די סעודה זאל עס הייסן אפשר א חלק פון די סעודה דארט. ס'איז דא א שיינע חשוב געווען. כל בלט הייסט א קניח, דאס איז אויך זייער שאלה. דאס איז דעם טוט בעלז מען לייגט אריין ברויט. ווייל זיי האלטן אז שבת איז א חלק פון די זיי האבן עפעס א חשבון. right. נישט? זיי האבן עפעס א חשבון, ניין? ס'דארף זיין געוויסע געוויסע זאכן, בקיצור, okay. הערלעדיגט שהדבר השני חשוב, וואס איז געשטאנען כ ט? כ ט איז געשטאנען דא, אף פי אז די צווייטע זאך איז מער חשוב, די מזונות let's say איז זייער א חשוב'ער ראגעלע, או I don't know what, איז די דין איז אז מ'מאכט אויף קודם אויף די המוציא, כגון שהלחם משעורים והמזונות מחיטים, עס איז מער חשוב'ערע זאך, והוא הדין כל כהאי גוונא, שדבר שני חשוב בעצם, יותר מדבר הראשון, מאכט מען, קען מען עס מאכן, או חביב עליו, אדער עס איז מער חשוב. עס איז די דין איז אויך אז מען מאכט ערשט אויף די המוציא, רוצה לומר, שבאמת אינו חשוב יותר מהראשון, אך בעיניו הוא חביב יותר, ופשוט דהוא הדין אם הוא חביב וחשוב, ביידע, סיי יעדער קוקט עס אן און סיי האט עס ליב, אפילו אזוי, נאך אלץ מאכט מען אויף די המוציא ערשט. אם אינו רוצה, וואס שטייט דא אם אינו רוצה? אם אינו רוצה שטייט אז אויב ער וויל נישט עסן פון ביידע, ביידע ליגט דא אויפן טיש אזוי ווי דו האסט געזאגט, אבער ער וויל נישט עסן פון ביידע, ער וויל נאר עסן איינס פון זיי, ואפילו רוצה לאכול משניים, אך לא הביא עדיין החביב לפניו, אין צריך להמתין. יא, דאס האט מען שוין געהאט געזען, יא, איך מיין דאס האב איך אויסגעשמועסט אז ס'שטאנען אין די אנפאנג שוין, אז אויב ער האט עס נאכנישט געברענגט, איז אויך דארף ער נישט ווארטן ביז ס'קומט אריין. ח. נאך דאס איז אויך די אויך די אויב ס'איז דא א סדר פון די פון די פון די סעודה right sometimes א person ער וויל ערשט אין אנפאנג פון די סעודה וויל א מענטש עסן א געוויסע עפ מאכל פאר די צווייטע because that's how אזוי אזוי פאקט מען אין א סדר ווי מ'זאגט ממילא איז דאס בעסער איז אויך די זעלבע זאך because יעצט האלט ער נישט ביים די צווייטע זאך עסן ס'קומט נישט יעצט אריין let's say he needs עפעס to whet his appetite אדער דעמאלטס איז אויך די זעלבע דין. בלבד שיהא דעתו, וואס שטייט בלבד שיהא דעתו? אה, דער רמ א האט צוגעלייגט ס'דארף זיין דעת בשעת ער מאכט די ברכה אויף דעם, ואפילו אם שניהם לפניו בשעת ברכה, בעינן שיתכוון לו בפירוש לפוטרו, דארף ער בפירוש טראכטן אז ער וויל עס פטר'ן. דאינו בדין דאינו בדין שיפטר מי שאינו חשוב את החשוב דרך גררה אלא בכוונה. ס'איז נאר, העלפט נאר צו פטר'ן א אינו, פון די אינו חשוב צו די חשוב'ע. נאר מיט כוונה, ס'הייסט אז דו מאך א ברכה אויף די עפל, איך האב דארט א זית, מוז איך טראכטן בפירוש אויף די אויף די זית. אבל אם בירך על החשוב, איז פוטר שאינו חשוב אפילו לא נתכוון בפירוש לפוטרו. יא, זאגט א שטיקל חידוש דא, אז די, מיינט איז ער מסביר די רמא, אז ווען פטר'ט סתם, דאס איז נאר ווען איך מאך אויף די חשוב'ע, אבער אויב איך מאך אויף די שוואכערע מוז בפירוש טראכטן אויף די חשוב'ע זאך אז איך וויל יענץ אויך פטר'ן. כיוון שהיה מונח לפניו על השולחן בשעת ברכה, ואם הביא לו אחר כך, כשכבר כלה המין הראשון צריך לחזור לברך. אויב ס'האט זיך שוין געענדיגט פון די ערשטע, און נאכדעם ברענגט ער אריין, דארף ער אויך נאכאמאל מאכן א ברכה, ואם הביא לו אחר שבירך, ואם הביא לו אחר שבירך, אבל עדיין לא כלה אכילתו, יש דעות בין הפוסקים, און למעשה נעמט ער אן ס'איז אויך להקל מאכט מען נישט קיין ברכה אויב ס'האט זיך נאכנישט געענדיגט, יא, בכל זאת מביא ר' מדרש ו', עיין שם באחרונים משנה ברורה סעיף קטן, איז לתחילה מביא שם ברמוד, יש לזו לכוון לפטור את כל מה שהביא לו אחר כך, און למעשה האבן זיי אנגענומען אויף היינטיגע צייטן אזוי האט די ערוך השולחן דארט געזאגט, און אסאך אנדערע, אז היינטיגע צייט אז א מענטש טראכט למעשה, טראכט ער שוין אויף אלעס וואס איז אין זיין הויז, חוץ אויב נאר specific type of מעשה האט מען דעמאלטס געזאגט נאר אויב עפעס קומט עפעס קומט אריין אינמיטן וואס איז בכלל נישט געווען אין זיין הויז, someone went shopping און ער האט געברענגט זאכן וואס איז נישט געווען אין זיין הויז, אדער ווייס ער האט א specific diet און ער ווייסט פונקטליך וואס ער גייט עסן, אבער א נארמאלע מענטש האט ער אינזין אלעס וואס ליגט אין זיין הויז. שטיין ער געטראכט פון דעם די ברכה אויף דעם אויכעט, ואם היה מונח לפניו אתרוג וזית, אף די אתרוג די אתרוג היה חביב עליו יותר אפילו די אתרוג האט איז זייער חביב ביי אים, קיימא לן לעיל, בסעיף ה, בסעיף א', המסייע דמברך על הזית שהיא ממין שבעה, ונפטר ממילא, אף דמסתמא אף בסתמא הוא אתרוג, ואם הוא בירך על האתרוג בסתמא, לא נפטר הזית. אזוי ווי מ'האט יעצט געלערנט, כל מקום לפי מה שהביא שם בביאור הלכה הרבה ראשונים דסבירא להו גם כן כדעת הרמב"ם המביא שם סעיף ב' דחביב עדיף אף לגבי מיני שבעה, מ'האט געזאגט אונז נעמען נישט אן ווי די רמב"ם, right? אבער ס'קען זיין אגב, דאס האב איך געמיינט, אז די רמב"ם האלט אז חביב איז אייביג בעסער ווי די מין שבעה, איז נעלג תחילה ודאי טוב לנהוג כדעה ראשונה שהיא סתמית ולברך על הזית. דו האסט א חיוב ערשט צו מאכן אויף זית און מוציא זיין די עפל, די אנדערע זאך. מכל מקום מיט די עבד האסט שוין געמאכט א ברכה אויף די חביב, ער האט ליב יעצט עפל, מאכט ער א ברכה אויף די עפל, כדעת הרמב"ם וסייעתא לכאורה בוודאי לא יחזור ויברך על הזית לשיטתם היא ברכה לבטלה. וכבר כתב שם הטז, די טז האלט דמאן דעביד כרמב"ם, גם כן שפיר עביד, און ס'מש משמעות פון די רב, ער נעמט אזוי אן, אז ער קען טון אויף אייביג חביב, אזוי ווי אויב ער וויל קענסטו טון אזוי ווי די רמב"ם, ממילא. עס קומט אויס אזוי, אז ער זאגט אזוי, לכתחילה דארפסטו מאכן אויף די זית און פטר'ן, אבער אויב האסט געטון פארקערט, טארסטו נישט יעצט מאכן א ברכה, ווייל חמור איז א ברכה לבטלה, ווייל ס'איז דא א רמב"ם וואס האלט אז דו האסט שוין יוצא געווען, ויותר נראה לי דאפילו אם הוא מברך על הזית, אפילו אפילו ער טוט א לכתחילה'דיגע וועג, אז האסט מאכסט אויף די כזית, דארפסטו מכוון זיין פטר'ן די אתרוג, וויבאלד די רמב"ם האלט אז דו דארפסט מאכן אויף די אויף די חביב. איז טוב שיכוון בהדיא לפטור גם הזית אחרי די אתרוג, חביב לא יוצא, לדעת הרמב"ם וסייעתא אינו יוצא בזה ממילא על האתרוג. ממילא מוזטו אינזין האבן בפירוש אויף דעם. וכן כל חכי גוונא היכא שיש דעת בפוסקים אז איזה דבר שיברך בתחילה יהיה זו בשעת ברכה לכוון לפטור שניהם בפירוש זאלסטו טראכטן בפירוש וואס איז ביידע. דבלאו הכי יש חשש לאוכל המין השני בלא ברכה. שוין, עד כאן אומרים. אם ירצה השם, מארגן גייט מען ענדיגן מיט אנהייבן ראשית בית, וואס איז very נוגע, עיקר וטפל, וואס איז די עיקר און וואס איז א טפל. שכוח.